I'd like to call upon Athai Kamei, Vice MLA, Tamenglong East. Guest of honor, Azang Longmei. Kakhung kangai gay ngai hei ngai rana, tei hei, lian luang kaguayna kapui kapu, zariak, kungchin lana, meic peyna gang kaguay rana sai mei, palu guang, kakhang, kapaliu guang kai di kathei. Zeliangrongmei, kaguay ni hei, kapui kapu, kapou kapey, chwn cham ziak chammei, jati sw, lungsaeng gaymei jati sw, mei maching heimei jati sw, sa tan bam, pou ra gang, gangmei tu ma kummei zang khou, tingpui pa kai. Hey! Ai tuang mei na ganv khou, nang ai gengmei na ganv khou, zian nang sw tuang. Hei di thu nung ni tuang nang de. Masu, bengmei ken, mumei ken, hengmei ken, tabui mumei phou. Every shades of color important swmei ganv di the. Kummei thu, aniu guay, jati di zianmei ni, tabui tui swn ni, aniu guay. Ryanramei ganv nai puni, nungaimei ganv nai puni, challenging ganv nai puni, enjoy swmei ganv nai puni. Kumna history baihmei kum katha jati tau kathan kathanmei nunc, neo historian nunc hi dana, Christianmei rui na, missionary nunc rui na, heipou zat dang nang kei swrui tuang de tu kumna. Kummei tei, heipei la ning tei betray sw tuang de kumna. Hei ganv khou ta 1950s khou, akai Christian nunc galing sw ta kan mai tu. Tu 1920s khou tu nai bam la, 1930s khou nai bam la. Tabui tuang concept khou hi rou na mei tei pa rou na, aniu guay, derivation thay the, nunc rasa ta riak ta the, twmei nunc rui na kummei lat ta, sa ta bam la. Hei tei aniu guay history thay mak tei aniu guay lum. Pou Professor Meizinlung de, kanung heipei la ning tuang program khou, 1950s khou, katuang research hei lan ta aniu guay mei ganv di nunc swna, Christian nunc, aniu guay le nunc. Aniu theory kan se, na pura, aniu guay rasa zaeng khou rui na, just aniu guay jati khang Naga tuang movement, aniu guay British mei ta sw kummei, hei kum guay ti, rasa ta riak nauna khang hi keylou khang twna, aniu guay jati ta khat bam guay ta. We should be aware of all this conspiracy. Na tau modern khou kum khang ta tina zauc ta khou. Christian mei hei, aniu guay hei, Christian sw khamhmei the. Pettigrew patmei ganv khou Zeliangrong ram, aniu guay zat, Tamenglong zat hei ganv lei zat de. Lei thau ta bi zat the, lei thau twna Ukhrul ganv khou tuang di tu. Tak na chui na ngai bam the aniu guay. Kailuang, kailuangmei jati tuang swna, area, area tuang, lungdung, lungdung tuang swna ni. Kating guay tuang culture. Christian mei na ni, na ni sw ta bam. Te aniu guay ho. Aniu guay Ruangmei nunc, Kabuimei nunc guay khou, ani, aniu guay Zeliangrongmei nunc guay khou. Aniu guay Christian mei katin sw khou the, mei aniu guay tuang jati di kum mu na, aniu guay tuang culture di kum mu na lum tu bam na. Aniu guay hei kathanmei tuang the. Aniu parai na kana, understand sw kumna, exposure mak kana. Simei ganv, aniu guay tat ni na. Aniu guay lung bammei ha, aniu guay tuang culture, identity hi mak e ta, lung bammei baba mei khou rui kan lung le tu khou na. Nang guay na permanent nang e. Permanent samei tu, aniu guay jati samei tu permanent na. Kumna aniu guay talou nimei, guaylou nimei. Aniu guay jati tu guay thay lung khou, aniu chwn cham la sam na. Kanau, kanau nunc khou focus swna lung khou. Aniu guay sakmei tuang khou ta focus swna lungna. Aniu guay tuang differences khou focus swna. Aniu guay lungc sak khou, salou ni tuang the. Palau tei luai palau nap thei, pham lung sw tei ma cho. Bu bau na zem sw ta, bu di nai cho alam. Lengkhungmei asu kum puala, bun dai zaeng kau kai ngal khali, li guang hei mul zi liang nai. Heikummei kaganv gaymei 23rd January 2024 tuang gangay hei anu pari swna laa bam nuh khang asei aram Lungzang Dinam khou gay kamei ground khou hei, heipui tuang gangay tuang state level celebration hei lang pat bammei hei meic guayna kakhanlou kang khou zianmei, meic runing khou zianmei khat nai e. Heikumna anu state level hei Imphal area khou kumna ngarap ngarap bam tuang e. Kummei ki seiruan tuang situation khou nina katina gang tang mak zaeng khou ruina, hei Lungzang khou sw bammei hei anu tei daloumei kaipouc ruina, heipui bam khou gangna taanna, gayna pam pat lang pat tu khang twmei hei tiilou tu khang the twna ninglou e. Hello. Lamna, lungclou kamei guay kati hei sei tu, meic guayna, mei lamei tuang, khatni swn chamna chammei tuang. Tithay damei, hei pi tuang lam nu khou, khatni, kailuang khou bammei, apu apou nunc sei nunc guay, hei pi tuang na lou puni e, neihla cham khou, puni luang khou, meic guayna neihla cham khou, samei tuang hei, meic guayna khou kumna, lam rui, lu rui, meic guayna ta kabaina bam e, samei hei, tithay la pi tuang the, thuanc ku the. na sini, aram Lungzaeng Catholic Church tuang member guay rui na, mpeyna lam, how gay kamei lam, aniu ma khou lam lou kamei hei, aniu tuang cultural identity hei mpeyna chingkhiu e twmei tei aniu how pat e. Asei na sini aniu dignitaries guay khang, heikummei tuang muffler tw ni the, heikummei tuang guang thei hei, tiliang kanei kathumh bammei hei, machu khatna ram e, kaza khatna ram e. Ai kumna chak ti kalou akhang kathumh tiilou e. Tiiloumei lungc khou, katuang katuang mehek ni bai e, katuang katuang style ni bai e. This shows the rich culture, the heritage culture, identity ni tiiloumei hei mpeyna aniu neilou bam khang nai. Hei tuang identity hei aniu preserve sw bam khang ni nai. Ai khou kahow rey kasam kumna, chakan ganv ngai tu e thei, aniu hei society baina thu lungc twna the. Kabam kabam baina ni lungc the aniu hei. Chana puna rana de aniu tuang history za kai pu the. Hei tuang A Brief Note of Ganngai, hei tuang yellow chetip hei aniu khang zatlou bam e. Aniu pou kai kani thu kaganv nai khe. Karou karou na pouna, hei tuang Ganngai tuang brief note palou pu ta thay bam e. Tabui khat how tuang cho, tabui tuang cho, tabui si cho twmei tei, Ganngai tuang celebration tuang lam hei hei tuang chetip kailou bam the. Ai ni poulou ni hak hei kaganv nai thena, mak guay na ni latow khang the, poulou na pu o. Hei kumna aniu tuang society hei kaganv khat khou thu aniu akhatna swna lungc bam khwan e. Chana puna, putau pumei swna, kakhun akhatna swna, nzian kalung kalung na aniu lungc bam khwan e. Kaganv ruina aniu ti hei, aniu ti hei, tingmik tingmik tuang, tingkum tingkum tuang, generation tuang development khou aniu ta chaeng zaylouna, nzaeng khou kai lungc kamei nai the, chaeng phay khou lungc kamei nai the, ching khou lungc kamei nai the. Kumtwna aniu tuang identity na sini, aniu zat khou na sini, kazanc baina, ching khou lungmei aniu guay rana, nruangmei swna aniu hei sa bam khwan e. Nzaeng khou bammei rana kabui swna sa bam khwan e. I sa pu ta khatna de aniu hei, chana puna na de, it's just a name. Aniu ni nruangmei, kabuimei twmei hei, it's just adjustment tuang zanc de hei. Aniu khatna de, chana puna na de. Ai ni kabuimei de, nangniw ni nruangmei de, khatna de aniu hei. Kisam kumna, kaganv khat khou aniu hei lungc zatlou timei thu, kabam kabam thai layna zat phuak twna, aniu convenient tuang zat phuak twna kumna kaulou kan tuang e twmei hei. Aniu history zau khang ta peyna nai kan e, history tau rou bam khang ram the. Ki ai ra sa nimei thu akhatna de. Hei kumna aniu tuang traditional, aniu lungcloumei tuang roots twmei hei akhatna de. Ganngai twmei hei sa pu the, aniu chaklou e, aniu pupouc, pupouc taw thangc hei tuang Ganngai hei celebrate sw bam khwan e. Kanow Pou Jisu Khrista rui na poulaumei tingmik ti hei Christmas na celebrate, 25th December khou aniu celebrate sw e. Kandihmei guay na celebrate sw the. Ki pupouc riak khou thu Christmas twmei hei mak khwan e. Twmei thu aniu kaganv khat khou Christian khou mak thu Christian thu aniu asei diralou katow na aniu sw patmei di e. Ki aniu tuang pupouc thu kahow khou na aniu lungc pat rap tuang khou twna aniu lungc bam khwan e. Lungc rap tuang khou twna hei tuang Ganngai kummei celebration, neihlamei, kariumei, meic guayna chwncham lungcham ma, tingpuk Ravguangc ta damcloumei ta thuanna kariumei tuang khum ngai swna Ganngai hei ngai bam khwan e. Hei tuang khum ngai hei aniu preserve sw khou, but with the kaganv kaganv thalay aniu preserve sw khou nai e. Ta kamei ganv khou kumna taw sw bam ta thu khum tang ni tuang e. Kaganv kaganv thalayna refine swna aniu hei lungc bam khou nai e. Hei ta kumna aniu maansei guay hei ni, aniu tuang mindset guay hei ni refine swna, ram guayna lam khou develop swna lung khou tei nai e, zianmei guay le. Aniu paek kaze Delhi, Mumbai, Calcutta, even abroad, education seek sw khang tat bam sini, aniu tuang kailuang, aniu kandih, aniu tuang puipu ta mu di khou, aniu tuang history akumhna, aniu tuang great great grandfathers guay kum lungc gang tuang samei tuang history tei research na aniu lungc khou, paek kaze ta the, lyric sw thay the, taanv daihmei taanv the, necktie sut the, suit sw the na, kailuang khou tei muloumei za, kapui kapu ta muloumei, kapou kapei ta muloumei zat tei swlou riu samei lat bam khat e, alau nunc guay khou appeal sw ni e. Alou ni ta chief guest ni commitment assurance ni kani, ma aniu tuang Hill Area Committee Chairman ni, aniu jati khang kandihmei khang talou ni samei katuang conviction commitment naimei leader nai the. Mei nai tuang footstep, mei nai tuang role model swna alau nunc guay ta aniu tuang field khou, engineering field khou, doctor field khou, teaching profession khou, bui bui khou tat bammei, tat bammei the, social worker khat swna kandihmei khang talou ni tu leader nai alau bam sini. Mei kai swna nai tuang footstep zaucna mo. Lungsaeng lungdai louna, kairak sing sanei, phay sanei, dik sanei sanei bu lungtang lung dumei jati the, akai tei na sw kandai nunc guay lou dilou du e. Mei lungc bam khou, sing sanei, phay sanei, dik sanei sanei bu lungc bam khou ngai the, mei ngai zanc hei original sa ti tu Chaga ngai kau e. Mei Chaga ngai khou rui na, makui lungbi khou na lungphak ta kamei kang khou, zianmei rui na Thega ngai kau the. Akai Ruangmei, Kabuimei, kai ta bam nunc na Gang ngai kau the. Asei akai na thaylou nimei tu, Gang ngai celebration swmei kang khou, mei khou Christian la bam, non-Christian la bam, pupou tatmei, chaptatmei la bam, tingkauh Ravguangc la bammei, mei thu akai jati zam, culture akai jati zam ngai samei, mei guayna thaylou o. Organization khou bammei aniu singnaloumei nai na, Gang ngai hei state holiday tiilou bammei ho, maan khou e ting ninglou na. Ti asei khou rui thu, kabam baih baih khou organizing committee nunc rui kan, kala chief guest rui sa kumna, kabam baih baih khou kan, Zeliangrongmei tuang namdi khou organize swlou, swlou mei tuang gay. Educational Sporting Association presenting Guay Chila. The dance depicts the close relation of the tribe with natural dwellings affinity. Guay Chila, also called as Bull Horn Dance, portrays the harmony with the livestock Guay Chai, Guay Chang, and it shows a close understanding of its value and beauty of its horn swinging. Zinthiang Educational Sporting Association presenting Guay Chila. Dancers of Khunpung and a feast is held in honor of the dead. This is why the festival is sometimes known as the Festival of the Dead.